Rajza do Bytomia z przygodoma, łopowieść Marianny. Opowiadanie w języku śląskim czyta Johanka. Pewnego razu w latach PRL unkel Jork pojechał z ciotką Trudą do Bytomia nakupić towaru, bo przeca cera z DDR-u miała przyjechać na Bezuch z całą familią. No, ale unkel lubił bardzo piwo i nierod stał w kolejce. Deptał z nogi na noga i durś myślał, jak tu się wymsknąć z tego sklepu na piwo. Naroz przyleciała kamratka z hopem i padała ciotce, co piękne sztory ciepli za rogiem we sklepie. No to ciotka padła do hopów. Wiecie co? Stójcie sam oba za tym wusztym, a my polecimy z Gizelą za sztoroma. Unkel z kamratem radzi nie radzi, musieli stoć u masorza, a kołton na piwo mieli jak pieron. Jęzory oba wnet wyciągnięte z pragnienia. Kamrot wpadł na pomysł i zbajerował te baby, co za nimi stoły, co by pilnowały kolejki, a oni poleceli kąsek dalej do szynku na piwo. Wypili po jednym i wrócili nazad. No ale ta kolejka jakoś się nie pocisła fez wiela do przodku. No i polecieli po drugi kufelek i tak ze 3 razy lotali. Powrót ciotki i nagroda. Ciotka z Gizelą sztory kupiły i genau przyszły, a jak już miały kupować wuszty. Pochwaliły chłopów, co stoili w tej kolejce i obiecały dać im geld na piwo. Unkel z kamratem poszli do szynku uradowani, co zaś się baby nie kapły i wypili jeszcze po 2 kufle na bzdy. No ale jak to hopy, trochę w tym szynku się zasiedzieli i baby miały nerwy na nich. Przezywały, że słepią godzina jedne piwo. Droga powrotno do domu. W końcu obraziły się na hopów i siedli do banki z przodku, a hopy ze zadku. Każdy z taszami pełnymi towaru, a że ludzie stoli ściśnięci jak charynki w beczce. Hajnelowi i unklowi te piwo zaszkodziło i coraz bardziej im w brzuchach okropnie bańtowało. Unkel Jork, blady jak kibel z wopna, a tu jeszcze 3 przystanki. Naroz 2 młode frele, złe jak pieron, ustąpiły im miejsca. Unkel chciał jakoś ciotka odobrychać i wołał na cały głos: Truda, Gizela, przyjdźcie sa do zadku, bo mamy plac. Trochę ciotce Gizeli podpadło, co też jak wszyscy cisną do przodku, a cały zadek w bance pusty. Jakoś się w końcu przecisły z tymi taszoma i poczuli to, co inksi poczuli. To się do tych hopów w ogóle nie przyznały i no wartko wysiadły na najbliższym przystanku i czekały na drugobanka. Hopy cudem dolecieli do Familoka. W końcu wyprawa do Bytomia skończyła się na tym, że oba musieli prać galoty, ale toż już więcej baby ich do żadnej kolinki wziąć nie chciały.